Oh! Nini ko eh. Uy! Halo! Good! Uy! Bahaw! Laro lang! Wala mag-aaway, tapos laro lang kayo. Mga pikon kayo eh. Nagpa-basketball kayo, mag-aaway kayo. Ayos laro. Play lang, play. Wala mag-aaway. Nag-aaway. Puking ina mo? Kupal ka ba? Aray ko. Tagumpay! Yan guys, sa sobrang init, pambiwa na lang sila. Oh, masala! Oh, small. Too small. Boom! Masira, guys. Oh! Alwan, guys. Alwan, guys. Foul. Oy. Namuit ka. Wait na. Ba't ka tinamuit? Ball, don't lie. Sabay buntong hininga na. Bawal, oh. You have a timeout. Decide not to use it. Curry, way downtown. Bang! Oh, what a shot from Curry! Tampo na lang, panalala na. 1-12 yan eh. Hoy, tulak. Kita ka sa video. Oh shit! Hoy, tulak. Nula ka. Ayun na, good na daw yan, oh. Patay ka, ball. Aba, itastak. Aba. Laro lang. Oh. Uy. Oh. Yeah. Walang foul ah. Honesty oh. Yeah, foul. Nasa likod ka eh. Pinipilit mo kunin eh, Oh. Oh shit! Aba! Galit! Malayo na si Ron, titira na yan. Yan na, sabi na eh. Patay! Yan na, kakaldag na. Yan na guys. Labas lang. Okay, labas lang. Hindi naman agaw. Okay, labas lang. Boom! Walang skills.
talo yan, Ron. Baka umayaw ka, Ron. Miss, miss. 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 Miss na. Ay, miss na nga lang, miss, ah. Bigay na, bigay na. Ito, ano to, takot. Sige, bututoy lang kalaban eh. Trito lang. Sige, sige, bigay mo na, bututoy. Sumabay ka naman eh. Yun na, Ron. Sumabay naman eh, sumabay eh. Hayaan mo na, hayaan mo na. Katagal nyo dyan. Trito, lamang si bututoy, ha. Paamuyin pa ng anghit. Anin. Good. Talagang basketball. Wala. Dalawang check. Wala to depensa. All three. Aba? Inupuan. Uy, naiwan. Step mom. Diretso. Hayaan mo siya. Okay, wala, di ka 3 pesos. Nagyabang ka eh. Yan, ginaya. Okay. Wala, butterfly ka ni Bututoy eh. Highlights. 4-3 na. Ay, all 4 pala, all 4. Ay, wala. Sino kaya mag-uwi ng 50K? Ayun na! Masyado tayo maingay. Good. Foul. Kita. 5-4. Labas lang. Okay. Halo. Good, bawal. Laro lang. Wala mag-aaway, tapos laro lang kayo. Mga pikon kayo eh. Nagbabasketball kayo, mag-aaway kayo. Ayos laro. Play lang, play. Wala mag-aaway. Nag-aaway. Basketball nga laro eh. Kayo mag-aaway, Dami mong views ang reels ko. Wala ka palita. Paul. Ayos tayo. Laro lang tayo basketball. Basketball lang tayo, basketball. Walang mag-aaway. Basketball lang. Depensa lang. Depensa lang yan. Lamang na si Bututoy, ha? Oh shit! Tingnan mo si video. Wala pa nga naman. Okay, mo na, hindi mo naman nakuha rin. Di mo rin naman nakuha, par. Aba, ayaw talo, Aaron. Ayaw ka na, bigay mo na. Lamang na eh. Ay, ito, takot. Aba, anong rules? Ayaw tan. Ayaw tan. Okay, sino nag-miss kanina?
Para malinaw. Kasi nag-miss kanina. Miss. Kaya mo na. Wala eh. Para matapos tayo. May video eh. Makikita ko sino madaya dito. Miss. Gitna na lang. Ayaw magbigayan eh. Tignan mo. Buto tayo. Tignan mo. Baka sabihin mo eh. Hindi nagsisinungaling ang bola. Good ah. Labas lang. Dahil labas lang, Toy. Ge. Labas lang, Toy. Labas lang. Pag nakuha mo ang bola. Miss. Ano? Nahinga saan? Sa puso. Hindi ka nga maka-over sa akin. Puta, konting pwersa lang po. Tangin naman, manang.